Waut es daut, waut du die vondoag freien wurscht, ooda du denkjst aun waut du wurscht jleichen to hieren? Veleicht hast du hia soo nich mol Jedanken äwa jemoakt, waut du wurscht jleichen to hieren, ooda waut doa wudd goot sennen äwa von to räden, nich? Un oba ekj well dit eent sajen, wie sent emma sea leicht un sea goot, daut wie wudden sajen, na, dee haud sult äwa dit räden, ooda äwa daut räden, ooda äwa jant haud hee sult räden. Un daut es ons veleicht leicht äwa to kritisieren ooda soo irjentwaut. Un oba dee, waut doa soo han jestudieet, waut doa han jebät un Gott jeprachat om, daut Gott wudd an jäwen, waut see sullen räden. Daut woat foaken nich bedocht, woo iernst un jieda eena daut waut jemeent han un waut jefroacht han. Un ekj well veleicht eemol junt een kjlien bät sajen äwa däm, wan wie reed moaken doonen fa de Waut es Woarheit Gruppen. Waut es ons wichtich? Numma eent es ons emma wichtich, daut wie jebädsvoll woaren doonen. Wie woaren aul emma äwa een Moonat, twee Moonat un verut, wua wie aul emma no Jebäda froagen. Un veleicht weeten eenje nich, waut es, hab wie jo gaunz kort eemol jesajcht, daut es eemol christliche weltwiede Jesellschoft. Wie wellen eene christliche Jesellschoft sennen en de gaunze Welt. Un soo, daut sent rom 100 Persoonen, doa soo, waut doa methalpen doonen. Un soo sent dise Persoonen dan noch aula, waut doa to eene Kjoakj jehieren doonen un waut doa soo noch wua methalpen doonen. Un soo, wan wie ieescht wellen met de Waut es Woarheit Gruppen wieda oabeiden, dan Numma eent froag wie no Jebäda. Un noch eent, weet ekj, doa väle, dee doonen dan en äare Kjoakjen uk no Jebäda froagen. Un soo, nu well ekj bloos junt dit eent sajen. Hia sent hundade Menschen, waut hia han fa jebät. Un daut kjennen uk Dusende sennen, ekj weet daut nich krakjt. Un oba ekj hop uk, du hast hia soo fa jebät. Oba weet jie, waut ekj well junt sajen? Waut mie daut gaunz wichtichste un scheenste es, daut ea ekj durf dit een Thema aunfangen, ea ekj durf soon wichtjet, daut Wuat Gottes ver junt to brinjen, dan durf ekj em Krauns stonen met miene gaunze Famielje un wie durwen hia aula toop fa bäden. Un ekj wudd die de Froag stalen, deist du daut uk? Hast du uk soone Jeläajenheit, ooda hast du en dien Hus noch somewhere jäajen? Un daut es uk krakjt, wuarom wie dise Waut es Woarheit Gruppen han. Daut veleicht de Persoon, waut doa noch jäajen es, ooda veleicht somewhere, wäa du kjanst, daut du soo noch jäajen, daut Wuat Gottes. Un dee es noch nich op, om von daut Wuat Gottes väl to hieren. Weetst, soo jinkj mie daut uk mol eene Tiet, oba nu vondoag mucht ekj bloos mea un mea doavon hieren. Mie es daut soo wieetvoll. Un weetst, daut es krakjt, wuarom wie dise Gruppen han, daut es uk krakjt, wuarom wie dise Themas verbrinjen doonen. Vondoag well wie ons wada een sea wichtjet Thema bekjikjen, soo aus wie weeten en dise Tiet. Dit es de Tiet, wua aulemaun daut gaunz drockste es. Doa es kjeena soo drock, ooda doa es, daut feelt sikj soo nich eene Tiet, wua daut drocka es aus krakjt dise Tiet. Un wan wie ons dan nu de Froag woaren stalen, wuasoo? Jo, eena, dee haft jeplont, dee well no Mexiko foaren, ooda wie han jeplont, wie kjrieen Jast, dee komen von Kanada, ooda dee komen von Mexiko, ooda von de States, ooda von wua nich aulawäajen, wie kjrieen Jast, ooda wie woaren toop kjrieen, un dan woat doa reed jemoakt. Ekj kaun mie noch soo kloa denkjen, waut ekj noch een nata Jung wia, dan wia wie tus, un dan, wan daut ieescht en dise Tiet wia, dan meent daut onsen gaunzen Hoff behoaken un daut aules schmock rein moaken, un wie wieren soo aum to doonen, daut aules wudd fein sennen, nich? Nu well ekj die daut eemol sajen, waut daut Thema sikj vondoag nant. Best du aul reed to Wienachten? Veleicht saj jie, na, dit es doch aul een bät wiet en verut, wua du mie dise Froag stalst, wie moaken sea reed, nich? Ekj well die bloos een bät Husoabeit jäwen, waut du kaust uk en Betracht nämen, äwa däm, wan du dan reed moaken deist to Wienachten. Un ekj weet, daut wie han väle veschiedne Themas aul äwa dit jehieet, oba ekj hop, dit woat een kjlien bät aundasch sennen aus waut du die hast väajestalt. Un fa mie wia daut bloos soo wieetvoll äwa däm, wan ekj bäd doafäa. Ekj haud doa aul äwa een Moonat fa jebät un ekj kjrieech noch nich, waut ekj sull räden. Un opp eemol haustich een Dach, dan kjrieech ekj daut. Un dee Städ es mie sitten jebläwen. Ekj weet noch krakjt, wua ekj doa stunt. Ekj weet krakjt, wua. Un daut wia mie soo wieetvoll. Un weetst waut, vondoag hop ekj, woat die daut soo sitten bliewen, wua du dit Thema woascht äwahorchen, daut die daut woat soo sitten bliewen, waut du soo bennen wia, wäajen daut sie nich ekj, wäa daut well räden, daut es Gott sien Wuat, waut well to die räden. Un daut Gott woat een Plauz finjen bie die. Soo daut es waut mien Ziel es. Un wan du aul sajchst, ekj sie wada jebuaren, ekj hop, dit woat die somewhat kloara moaken, daut du woascht mea Moot han, toom väaren wajch gonen un uk daut Wuat Gottes vekjindjen. Oba well mol äwagonen. Best du aul reed to Wienachten? Un soo, hia soo opp dit Numma 1. ekj ha hia soo jewesse Punkten, waut ekj well äwagonen. Un Numma 1 es, haft dien Hus Rum fa Jesus? De Wienachtstiet, ooda best du too drock reed moaken fa Jesus? Haft dien Hus, haft daut Rum ooda haft daut nich? Soo, daut es haustich eemol eefach de Froag. Un dan ha ekj de Froag, hast du daut goode jewält? Hast du daut jewält, waut Martha haud, ooda daut jewält, waut Maria haud? Wan wie en Lukas Kapitel 10, Varsch 38 läsen, derch 42, ekj woa daut bosich äwaläsen. Schriew die daut opp, wan du daut uk lota noläsen, dan hol die een Buak un Bleesteft. Schriew die de Varschen opp, läs die dee lota noch äwa, oba ekj wudd eemol sajen, horch eemol häa, waut daut Wuat Gottes sajcht, daut hia. Un meistens läs ekj de niee plautdietsche Äwasatunk. Un soo, hia soo en Lukas Kapitel 10, Varsch 38 sajcht et soo dit: Oba daut passieed, aus see wieda jinjen, kjeem hee en daut Darp nenn. Oba eene Fru met Nomen Martha neem am en äa Hus opp. Un dise haud eene Sesta, jenant Maria. Woa hia eemol sajen, von wäm rät daut hia? Wia Jesus un siene Jinja, see kjeemen en daut Darp nenn. Un soo, un dan doa soo wia dise Martha un Maria, soo bat doa sent wie nu. Un dee sad sikj dol toom Harn siene Feet un horcht siene Räd too. Soo dit wia Maria, see saut doa un horcht. Oba Martha wia sea beschäftigt met väl Deenen, aulsoo schaufen, rein moaken, veleicht äten, wie woaren wieda läsen. Oba see kjeem un säd: Herr, kjemmat die daut nich, daut miene Sesta mie auleen jeloten haft, om to deenen? Saj ar doch, daut see mie halpt. Oba de Herr auntwuad un säd to ar: Martha, Martha, du best besorcht un beonruhigt om väle Dinja, oba eent es needich. Nu horchen, waut es needich? Maria haft daut goode Deel jewält, daut nich von ar jenomen woat. Ekj hab hia, nu sajcht Jesus, sajcht et, dee sajcht, Maria haft daut goode jewält. Waut deed Maria? Dee saut ver Jesus siene Feet un horcht, waut haft Jesus to sajen. Nu es miene Froag, waut doo wie? Waut doo wie äwa dise Tiet, wan daut kjemt to Wienachten? Sent wie Martha ooda sent wie Maria? Dit es de ieeschte Punkt un ekj well han, dit saust du en Denkj hoolen. Best du Martha ooda Maria, wan wie ons soo besorjen äwa daut aules woat schmock utjeputzt sennen un aules soo schmock rein sennen, aules woat fein sennen? Waut hast du die jewält? Hast du die daut jewält, daut Goode, ooda hast du die daut jewält, waut doa nich needich wia? Dee sajcht, doa eent es needich. Un waut es daut? Dee sajcht, daut Maria haft daut goode Deel jewält, daut nich von ar jenomen woat. Daut doa es han waut, waut doa nich woat wajchjenomen woaren von ar. Daut es, waut see sikj jewält haft. Waut es daut, waut du die jewält hast? Daut, waut doa woat vegonen, ooda daut, waut doa nich woat vegonen? Dit es eemol eene Froag. Nu woa wie een wieda gonen. Hia soo hab wie daut nu jeseenen, daut, waut doa soo wichtich wia, nich? Soo, nu woa wie een wieda gonen. Un, oba ekj well uk noch eene Froag stalen. Waut Jesus kjeem en dise Welt, dan wia doa nich Rum. Wan wie läsen dan en Lukas Kapitel 2, Varsch 7, dan seenen wie daut, daut doa wia nich Rum fa Jesus. Un nu es miene Froag, hast du Rum fa Jesus dise Wienachtstiet? Un soo, ekj woa hia eemol läsen, en Lukas 2, Varsch 7 sajcht et: Un see jebua äaren ieeschtjebuarnen Sän, un wekjeld am en Winjlen, un läd am en eene Kjrebb, wiels em Gausthus kjeen Rum fa am wia. Hast du Rum? Hast du de Jaststow reed jemoakt dise Wienachten fa Jesus, ooda hast du dee fa Jast? Oba ekj well han, wie wellen ons vondoag dise Jaststow een bät noda bekjikjen, aus daut bloos eene Stow waut en Hus sent. Wie woaren veleicht fuaz denkjen, na, wie han onse Jaststow reed un, oh, Jesus haft onbedinjt Rum. Oba veleicht woa wie opp eemol Jast han enjelot, oba woa wie ons hia soo eemol een poa Froagen stalen. Nu es de tweede Punkt, un daut es, weetst du, daut de Bibel sajcht, daut wie sent een Hus? Hast du dit jewist? Un doawäajen froag ekj uk, hab wie Rum fa Jesus? Un de Bibel rät von daut wie sent een Hus. Un veleicht es die dit waut fremd, oba wie wellen mol en Hebräa Kapitel 3, Varsch 6 läsen, daut sajcht: Oba Christus aus Sän äwa sien Hus. Dit Hus sent wie. Wan wie aundasch daut frooe Tootruen un däm Rieem de Hopninj bat aum Enj staunthauft fausthoolen. Soo, dee sajcht, wie sent daut Hus, wan wie dit woaren bat aum Enj fausthoolen. Wan wie nich ons woaren too drock woaren un sajen, ekj hab bloos eefach vondoag nich Tiet fa daut Jesus kaun en mien Hus sennen. Ekj hab et bloos too drock met aundre Dinja. Un ekj well die de Froag stalen, Doo mol die en Prozent moaken. Woo väl Prozent em Dach hast du Tiet, om Jesus doa en dien Vestaunt rein han? Ooda woo väl Prozent hast du daut drock äwa aundre Dinja, Drockichkjeiten? 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 5, well ekj die läsen, daut sajcht: Woat uk jie selfst aus läwendje Steena oppjebut, een jeistlichet Hus, een heilichet Priestatum, om doatobrinjen jeistliche Opfa, dee Gott aunjenomen sent derch Jesus Christus. Hia saj wie daut wada, daut wie sent een Hus, wua wie sent nenjebut en Christus. Un dan en Efeesa 2, 21 derch 22 sajcht et: Endäm uk jie met nenjebut worden to eene Wonunk Gottes em Jeist. Em Jeist woat dit aula jedonen. Dit es nich fisisch. Endäm de gaunze Bu woat toopjestalt, wausst to eenen heiljen Tempel em Harn. Aulsoo nu sajcht et, daut es aules toopjebrocht. Nu well wie noch 1. Korinta 3, 16 un 17 läsen. Nu frajcht hee die hia waut. Hee sajcht: Weet jie nich, daut jie Gottes Tempel sent un de Jeist Gottes en junt wont? Ekj wudd die Moot moaken, daut die doa unja to teekjnen, daut hee sajcht, en junt wont. Wan wäa dän Tempel Gottes vedoaft, däm woat Gott vedoawen. Dan de Tempel Gottes es heilich un dee sent jie. Nu sajcht hee, daut wie sent de Tempel. Oba ekj well fuaz eent sajen. Best du aul de Tempel, ooda best du een Hus fa Christus? Weetst du, wan du noch nich wadajebuaren best, du noch nich, nä, weetst, aus du een Kjint Gottes best, weetst waut, dan best du noch nich de Tempel Gottes, oba du kaust daut woaren. Daut es de goode Norecht, daut du kaust daut woaren. Du kaust die freien, ha. Un du kaust dit woaren. Un du kaust daut Hus sennen. Un daut Gott doa kaun bennen wonen. Soo, nu sajcht hee, daut hee well doa soo bennen wonen. Soo, nu well ekj eemol wada sajen, waut hab wie hia jelieet? Soo, hia hab wie jeseenen, daut wie sent de Tempel Gottes. Ooda aundasch jesajcht, wie sent uk daut Hus. Soo, nu well wie ons dän dredden Punkt bekjikjen. Un oba ver daut well ekj eemol sajen, en Jesus well en ons wonen, hast du Rum? Dit well ekj die eemol froagen. Hast du Rum? Jesus well en ons wonen. Un daut woa wie en dän vieeden Punkt, woa wie daut seenen. Hast du Rum, fa daut Jesus kaun en die wonen? Oba ver daut well wie eemol kjikjen, waut de Bibel sajen deit von en ons Hoat. De Bibel rät väl von ons Hoat. Un oba nu woa wie eemol kjikjen, es daut daut Hoat, daut waut doa soo bosich pompen deit, wan wie ons grulen ooda wie sent een bät oppjeräacht, es daut daut, ooda es daut opp eemol noch sest waut jemeent, wan de Bibel rät von ons Hoat? Un doatoo well wie eemol en 1. Mose Kapitel 6, doa en Varsch 5 gonen, un hia well wie kjikjen, waut de Bibel sajcht von ons Hoat. Un dit woat ons wichtich sennen, om dän näakjsten Punkt to vestonen to kjennen. Wan wie dit doa nich haben, dan kjenn wie dän näakjsten Punkt uk nich werkjlich deep vestonen. Un dit sajcht hia en 1. Mose Kapitel 6, Varsch 5: Un Gott sach, daut de Menschen äare Boosheit groot opp de Ieed wia, un aulet Sennen, soo denkjen, un Jedanken en sienem Hoaten dän gaunzen Dach bloos bees es. Aulsoo Gott sach daut opp eemol, daut aul Sennen un Jedanken, aules waut doa soo wia en onse Jedanken, sajcht daut, daut wia bloos bees, gaunz derch dän Dach äwa. Un dan waut deed Gott? Hee leet de Welt vegonen wäajen daut. Dan wia daut leet, daut hee haud Menschen jemoakt. Wäajen de Menschen en äa Hoat wieren bloos beese Jedanken. Kjenn wie daut hieren, waut es daut Hoat? En daut Hoat sent beese Jedanken, sajcht daut. Es daut dan daut, waut doa soo bie june Brost es? Nä, daut es nich daut Hoat. Daut es daut, waut doa soo tweschen onse Uaren es. Daut es, woo daut Hoat es. Daut es, waut de Bibel hia sajen deit. Oba well wie noch dichta bie kjikjen, well wie mol em Nieen Tastament noch een Varsch bekjikjen. Wie wudden hia kjennen Stekj 20 äwagonen, oba ekj woa bloos twee. En Matäus Kapitel 15, Varsch 19, soo wie daut eemol daut sajcht: Dan ut däm Hoat komen beese Jedanken, Mord, Ehebruch, Hurarie, soo jeit daut hia soo dan wieda. Soo, dit sajcht doa, von ut ons Hoat komen aul dise schlajchte Dinja rut. Dise Jedanken. Soo, waut es dan ons Hoat? Daut es krakjt daut, waut doa soo tweschen onse Uaren es. Un nu hab wie jeseenen, daut doa soo, daut ons daut Wuat Gottes sajcht, daut wan daut rät von ons Hoat, daut meent ons Vestaunt. Un soo, nu well wie dän vieeden Punkt bekjikjen. Un doa soo well wie kjikjen, es daut Woarheit, daut Jesus well en ons wonen? Un oba ekj well dit aul fuaz sajen, dit es bloos en de Wadajebuarne. Un ekj well junt uk dit sajen, doa sent uk Christen, waut sikj wudden Christen nanen, ekj weet nich jeneiw, waut ekj daut well sajen. Oba eenje, dee wudden veleicht nich wudden haben daut Wuat Gottes soo deep jestudieet, ooda dee haben veleicht jewesse Varschen noch nich jeseenen. Un oba ekj wudd uk soo dit sajen, ekj weet eent, daut sent gaunz wadajebuarne, see sent eefach Kjinja Gottes, un oba dee wudden dit eena leewa nich toostonen, daut Jesus en ons Hoat saul nenjekjräajen, ooda daut dee saul doa bennen wonen. Un oba wie wellen ons vondoag een Bibelvarsch bekjikjen, daut wie sellen, ieescht haben wie nu jeseenen, ieeschtens waut Martha un Maria, woont see sikj well, woont, es daut waut wie ons wellen wälen, un dan sellen wie daut uk, waut doa soo tweedens wichtich wia, daut wie een Hus sent, un dan nu well wie ons uk noch daut bekjikjen, un dan sellen wie daut ons Vestaunt es daut Hoat, un nu well wie ons kjikjen daut Jesus well en daut bennen wonen, dee well krakjt doa bennen well hee wonen, en ons bennen, en daut Vestaunt well hee bennen wonen. Un soo, doa well wie ons nu Jedanken to nämen. Oba eenje haben jesajcht, daut Jesus mott nich en ons Hoat nenjekjräajen, daut finjst du noch nich biblisch. Un wie wellen ons daut vondoag bekjikjen. Un wie wellen dee Kjäd vebräakjen. Un doa woa wie seenen, waut de Bibel sajcht, daut äwa daut. Nich waut ekj jleew ooda waut aundre jleewen, oba waut de Bibel jleeft doavon. Waut Gott jesajcht haft. Un sien Wuat es woa, daut es nuscht von sest waut. Un soo well wie ons daut mol bekjikjen. Openboarunk Kapitel 3, dise Varsch 19 un 20, well wie ons waut Jedanken rutnämen, well wie seenen, waut ons daut doa sajcht, daut äwa nenkjräajen, ooda äwa daut Jesus en ons woat wonen. Hia Openboarunk Kapitel 3, Varsch 19 sajcht daut: Ekj wies trajcht un strof soo väl ekj leew. Jo, een denkjt, hee sajcht, hee deit strofen un trajchtwiesen däm hee leewen deit. Jesus sajcht daut hia. Aulsoo sie iewrich un denkj om. Dan sajcht hee, aulsoo sie iewrich un denkj om. Waut meent daut omdenkjen? Daut es, daut meent soo väl, du foascht een Wajch un du denkjst om un du dreist, un du foascht aundren Wajch. Weetst du waut, daut brukt aula, daut wie rein aula eemol daut seenen, daut wie sent veloarne Sinda, daut wie motten omwenjen un daut wie een aundren Wajch gonen dan. Un daut daut soo es, weetst waut, kjeena woat em Himmel aunkomen. Wan du jleefst, du best von kjlien aun een Christ, weetst waut, dan hast noch somewhat nich to hoolen. Dan horch wieda. Soo, nu hab wie jeseenen, dee sajcht, wenj om. Un nu woa wie kjikjen, waut sajcht de 20. Varsch hia soo äwa. Un dan sajcht hee, kjikj. Kjikj. Horch mol. Horch mol met diene jeistliche Uagen, ooda de Uagen, waut Gott die jeft, om daut Wuat Gottes vestonen. Un dit meent hia nich physisch, dit meent hia soo jeistlich. Dee sajcht, kjikj, ekj sto aun de Däa un klopp aun. Wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, no däm woa ekj nengonen un Owentkost met am äten un hee met mie. Dit es waut hee sajcht. Hee sajcht, ekj sto aun de Däa un klopp doa aun. Weetst waut, jeit dien Hoat opp eemol een bät bosich. Un daut du daut sitst, na, ekj docht, ekj wia veleicht von kjlien aun Christ jewast. Ooda die jeit daut soo, ekj weet daut aul, daut ekj nich sie, mie fält doa soo Help met. Weetst waut, wan die daut doa soo drekjt, dan weetst waut, dan weetst du nu krakjt waut du kaust doonen. Räd wäm aun, du kaust Help kjrieen. Daut es nich needich een schwoaret Läwen. Daut es onneedich, daut ons daut dan jeit. Daut es onneedich, daut wie nich Fräd haben met Gott. Daut es onneedich, daut wie ons daut soo jeit, daut daut Läwen helt nich aun. Un ekj mucht nich mol läwen, ooda ekj weet bloos nich woo wieda, ekj mucht bloos mol veleicht divorce haben, veleicht mol met Fru, ooda waut emma. Hee, weetst waut, daut es onneedich, daut du en soont läfst. Du kaust doa soo rutkomen, daut die daut kaun scheen gonen, wua emma du best. Soo waut hee sajcht es, hee well doa nenkomen. Ekj well die nu eene Froag stalen. Wan du sea leeftoliche Persoon wieescht un du kjemst wäa un dee pett aun bie dien Hus, woascht du gonen un de Däa opmoaken un dan sajen, un dan nuscht sajen? Nu, jeweenlich woa wie sajen, hey, komm nenn, nä? Weetst waut, daut es waut Jesus sajcht, hee steit aun de Däa un klopp aun. Weetst waut, un du doa nu de opmoaken un sajen, hey, weetst waut, Jesus, du hast hia nu Rum. Du hast dise Wienachten Rum, toom bie mie toop sennen. Jo, du kaust nenkomen. Weetst waut, daut es waut Jesus well. Soo, hee well nenkomen en dien Hoat. Un dee sajcht, denkj om, doo mol omdreien. Un daut es krakjt, daut brukt daut wada toostonen, ons fält Jesus en ons Hoat. Wan du dän doa nich bennen hast, weetst waut, dan fält die dit eenalee. Oba wie wellen mol noch wieda kjikjen. Wie wellen mol hia ons mea Varsch bekjikjen. Efeesa 3, Varsch 17. Daut sajcht doa, daut Christus derch dän Gloowen en june Hoaten wont, en däm jie en de Leew jewortelt un jejrindet sent. Daut wie faust en de Leew sent. Waut von de Leew? Doa soo, waut wie finjen en Reema Kapitel 5, Varsch 5. Doa soo finjen wie de Leew en uk 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 17 un 18. Oba wan jie wieda horchen, woa jie noch von daut hieren. Un soo, waut daut hia soo sajen deit, es daut Christus derch dän Gloowen en onse Hoaten woat wonen. Daut Jesus, wäa es Christus? Daut es Jesus. Daut dee woat en ons Hoat bennen wonen. Woon Hoat, daut es krakjt ons Vestaunt. Ekj well die nu eene Froag stalen. Dee waut doa soo weeten von waut daut meent en Leew sennen, sea deep en Leew sennen. Waut deed daut, wan wie soo deep en Leew wieren? Ekj weet noch, waut ekj romdriewen, daut ekj wia soo deep en Leew met miene Mejal ooda miene Frindin, daut ekj docht, sest nuscht aus aun dee. Et wieren, ekj jleew, 98 Prozent derch dän Dach docht ekj aun dee. Un woo ekj mie freid, om dee wada to seenen. Weetst waut? Daut es krakjt waut Gott well, daut wie sellen am soo väl en de Jedanken haben. Hee well en daut Hus bennen wonen. Wie weeten von woo hee en dän Tempel nenjinkj un hee riemd daut aule aundre Schlajchte doa mol rut, de Jelthaundlarie un aul dee Dinja. Weetst waut, daut es waut Jesus well von ons, daut wie mol aul dee nutzloose Dinja ut ons Hoat rut doonen, ut ons Vestaunt, daut wie mol mea Jedanken haben aun am. Daut es waut hee well. Hee well derch dän Gloowen aun, woo daut wie aun Christus denkjen, ooda daut aun am jleewen doonen, daut doaderch daut wie woaren aun am uk denkjen. Efeesa Kapitel 4, Varsch 6 sajcht ons daut uk gaunz kloa, daut hee well en ons wonen. Doa sajcht doa, en Efeesa 4, 6 sajcht hee, un Gott, un Voda aula, dee doa es, äwa aule, un derch aule, un en aule. Sajcht hee wada, en aule. Soo, dee well en ons wonen. Gott, de Voda, auleen. Daut hee well en aulem bennen wonen. Hee well hia, un dee well nich, daut doa eena veloaren jeit. Wie finjen daut en 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 3 un 4, finjen wie daut, daut hee well, daut aule sellen jerat woaren. Soo, hee well en dien Hoat bennen wonen. Galata Kapitel 4, Varsch 6 sajcht hee, oba wiels jie Säns sent, haft Gott dän Jeist von sienen Sän en onse Hoaten jeschekjt, dee doa roopt: Abba, Voda. Abba, Voda. Un daut meent leewa Voda. Weetst waut, onen daut wie dän Heiljen Jeist haben, woa wie nich roopen leewa Voda, dan hab wie nich dän leewen Voda. Un wan wie daut Jebäd bäden, Unser Vater, dan saj wie ons Voda. Weetst waut, wan wie nich wadajebuaren sent, dan es daut nich ons Voda. Dan es Satan noch ons Voda, wan wie nich wadajebuaren sent. Un soo, daut es de Froag vondoag. Hast du Rum fa Jesus vondoag en dien Hoat? Hast du Rum? Dee well vondoag en dien Hoat nenkomen. Johanes 17, 21 sajcht daut, om daut see aule eent sent. Soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, om daut uk see en ons eent sent. Doamet de Welt jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Soo, nu sell wie uk en eent sennen, sajcht daut. Daut wie woaren en Gott sennen un hee en ons. Daut es een Paket. Wie kjennen soo daut toop met am. Wie kjennen en Eenheit gonen. Weetst waut, wan wie am leewen, wan wie am jehuarsom sent, wan wie von am räden, wan wie weeten, von waut daut Hoat voll es, rät daut Mul. Weetst waut? Daut Vestaunt krakjt. Wan ekj saj daut Hoat, dan meent daut uk daut Vestaunt. Von waut daut Vestaunt voll es, von daut rät daut Mul. Weetst waut, wan daut Vestaunt voll es von Gott un Christus, von de Heilje Schreft, weetst waut, daut es uk waut daut Mul woat räden. Un weetst waut, dan woa wie uk bie Gott sennen. Un hee woat daut eefach emma wada, woat hee aun ons denkjen. Un wan wie woaren no waut am froagen, hee woat ons daut jäwen. Aulsoo, dit es de groote Fräd. Soo, nu well ekj eemol toop, daut eemol toopfoten. Waut hab wie jelieet? Wie haben vea Dinja, hab wie hia soo jelieet. Un ekj woa daut eemol toopfoten. Sent wie Martha ooda Maria? Dit es de ieeschte Froag. Un nu, ekj hop, bat nu weetst du kloa, best du Martha ooda Maria? Hast du Rum, om daut Jesus doa soo weens 90 Prozent Tiet en diene Jedanken dreit, ooda es daut doa unja? Weetst waut, dan jlikj hab wie veleicht een bät waut to endren. Ekj saj nu nich, oh, nu mott ekj bloos eefach aun Gott denkjen, oba weetst waut, dan schauf ekj wua un doa soo jeit gonen Dinja aun, dan woa ekj emma wada, oh, dankscheen Gott, daut du hia soo dit hia opmoakst. Wan du irjent waut schaufen deist, dan dankscheen Gott, daut du hast hia een Schaufen jemoakt. Wan ekj wua een Accident han ooda soo, dan woa ekj daut seenen, woo groot Gott siene Krauft es. En aules woa ekj Gott seenen. En jieda Dinkj waut ekj doo, wua ekj go, woa ekj Gott seenen un ekj woa een dankboaret Läwen han. Weetst waut, dit sent Dinja, wua du kaust seenen, aus du Martha ooda Maria best. Maria, dee haft een dankboaret Läwen, dee well von Jesus hieren, dee es voll von dän, dee sinjt un dee rät. Dit es wäa Maria wudd sennen. Oba Martha, dee wia bloos aum to doonen haben, de physische Dinja. Ekj doo nu nich irjent soo doa aun, oba ekj doo dee eemol en ons Läwen stalen, waut kjenn wie lieren ut dee. Numma twee, daut wie sent een Hus, ooda aundasch jesajcht, een Tempel. Soo, wan du een Hus best, wäa läft doa en dien Hus bennen? Hast du aul Jesus jeloten en dien Hus? Dan komm, ekj well die noch eene korte Jeschicht vetalen, no dit. Numma dree, daut wan de Bibel rät von ons Hoat, daut daut meent ons Vestaunt. Numma 4, Jesus well en ons wonen, wan dee noch nich deit. Soo, Jesus well en ons wonen, wan dee noch nich deit, weet jie. Oba wan dee aul en die wont, dan openboat daut un go räd to aundre doavon, daut dee en die uk kaun. Un soo nu es noch eemol de Froag, hast du Rum fa dän? Hast du Rum fa dän? Ekj well junt dise korte Jeschicht vetalen. Daut wia dus een Maun jewast, hee haft een schwoaret Läwen un hee hieed uk noch mol von daut, dee sellen Jesus en de Hoaten ankjrieen un waut nich aules. Un soo, dit es eemol een bät eene physische Jeschicht, waut doa bie jeistlich aundieden deit. Un soo, dis Maun, een Dach, hee es bloos mootloos un meed äwa daut Satan am emma wada bodren deit. Un soo, een Dach, dan es hee bloos meed un dan fruach hee uk Gott, aus Jesus woat komen en sien Hoat wonen, aus dee woat komen en sien Hus. Un soo, un hee kjrieech Jesus nenn un säd: "Du kaust de gaunz baste Stow en mien Hus, kaust du bennen wonen." Un soo, Jesus wont doa dan en daut Hus. Oba meist fuaz kjemt Satan un dee puttat doa soo aun. Un hee well dee doa soo en daut Hus uk nenn. Un dis Maun, jo, kjikjt un sajcht dan: "En Jesus sien Nomen, wajch von hia. Ekj hab Jesus hia en mien Hus wonen." Un dan meist fuaz wada puttat Satan doa soo wada aun. Un emma wada, emma wada, emma wada. Bat dis Maun, dee es gaunz mootloos un meed, soo väl daut veleicht krakjt gonen deit. Dee sent mootloos un meed von äare Sind un weet nich woo wieda, oba weetst waut? Dan jeit dis Maun un dee jeit no Jesus. Dan sajcht hee: "Ekj sie meed äwa dit. Ekj weet bloos nich woo han, ekj weet nich woo wieda." Un dan sajcht Jesus to dän: "Lot mie mol dien Hus gaunz rejieren. Un ekj woa die de baste Stow jäwen." Dan sajcht dis Maun: "No, de schlajchtste Stow es mie aul goot, wan du bloos mol woascht daut gaunze Hus aunnämen." Un soo, hee jeft Jesus daut gaunze Hus. Un dan wont hee doa soo bloos bennen. Un dan woat Satan nich wada kjemt, puttat aun, dan jeit Jesus un dee moakt de Däa gaunz op, un dan veschwinjt Satan. Weet jie waut, daut finj wie krakjt en Jakobus Kapitel 4, Varsch 7. Daut sajcht: "Aulsoo stalt junt jäajen dän Fient, un aulsoo, jo, stalt junt Gott un stalt junt jäajen dän Fient, dan woat hee junt veschwinjen." Weet jie, woo wie daut doonen? Daut doo wie, wan wie ons unja de Autoritäet von Jesus saten doonen, wan wie dän loten de Däa gonen opmoaken. Weet jie waut, dan doo wie ons unja Gott stalen, un dan woat Gott dän gonen de Däa opmoaken, un dan woat Satan fuat foaren. Dan woat hee nich Rum haben, om bie ons schaufen. Hast du daut jedonen? Nu well ekj die hia soo een Varsch met, un daut es ut Psalm 53, Varsch 3. Un nemm dit aun, aus wan Gott die dise Froag stalen woat. Daut Wuat Gottes es daut Wuat von Gott. Weet, kaust du nich hieren, wan wie sajen, daut Wuat Gottes? See, daut es Gott sien Wuat, daut es Jesus sien Wuat, waut hee krakjt jerät haft. Un dit es, waut hee die woat froagen, nu, waut ekj hia woa läsen. Daut sajcht: "Gott haft vom Himmel raufjekjikjt opp de Menschenkjinja, om to seenen, auf een Vestendja doa es, eena, dee Gott sieekjt." Weetst waut, nu es de Froag, deist du no Gott sieekjen? Sieekjst du no Gott? Weetst waut, wan wie sieekjen, dan woa wie finjen. Nu well ekj to die bloos sajen, wan du werkjlich sieekjen deist un Gott rät een von wäm aun, wäm du kaust vetruen, wan du woascht Kjoakj foaren, wäm du weetst, dee woaren die halpen met de Wadajeburt. Un du weetst, daut dee lieren daut Wuat Gottes. Un dee woaren die werkjlich trajchtwiesen, dee woaren sajen, du kaust daut weeten, daut du daut eewje Läwen hast. Un du saust gonen Zeichnis jäwen, du saust en Jebädsjemeenschoft sennen. Weetst waut, dan räd dee aun. Un froag no Help. Un wan du nich weetst wua, du kaust no Help froagen, du doascht mie aunroopen, du doascht wäm von de Admins aunroopen. Weetst du waut, wie kjennen die nich daut jäwen, oba wie kjennen die wiesen, wäa die daut kaun jäwen, un daut doo wie met daut Wuat Gottes. Ekj well noch een kortet Jebäd doonen. Jerajchta Gott, wie lowen die derch Jesus Christus un ekj dank die, daut du hast Hoats aunjerieet. Ekj dank die, daut du woascht Hoats no die trakjen. Ekj dank die, daut du dise Froag jestalt hast, aus du een Weisa es, een Vestendja, dee doa soo no die sieekjt. Ekj dank die, daut wie doa no die sieekjen. Un ekj froag, daut du woascht en jiedrem eenen trakjen, dee doa die noch nich kjanen, daut see sikj woaren hanjäwen no die. Daut see woaren aul äare Sorjen, aules opp die lajen, un daut du kaust an wieda droagen. Ekj dank die un froag noch eemol, woascht du dee trakjen, daut dee nich een makjeljet Hoat han, bat see sikj han hanjejäft to die. En Jesus sienen Nomen. Amen.